Mitsɔ fukpekpea, mitsɔe ye miasi ɖo. Nu ka nèle didim na wò gake kukpekpea? Tɔnye le esia hiãm eye nu ɖe sia ɖe si wòhiã, exɔnɛ elabe eyae nye ŋusẽtɔ kekeake le agbe sia me. Ekukpekpea menye kpe gbalo ko ye wònye o. Ne wòge ɖe ame vɔ̃ɖi ƒe asi mea, ele gbegblẽ he ge va eyama dzi. Tɔnye menye ame gbalo ɖeɖe ko o, ate ŋu akpɔ eta. Yehowa gba si yɔ wo ne trɔ tsɔe va. Menyo oa? Hum. Gbeɖe o! Womele tɔtrɔ ge tso esia vɔ o. Nye dɔdeasi wònye be makpɔ eta. Nyemele mɔ ɖe ge be nàxɔe o. Nyee nye Zubi, lã wɔadã tso ɣedzeƒe, ame si negblẽna nu. Nɔ te nàkpɔe. Eye nu ka nèsusu be yeate ŋu awɔ le esime nye gbe dzo ƒo va dom le afi sia o? Hum. Mele kpɔ ge fifia. Mele tsɔ ge atsɔ fifia. Menya nu si wònye. Menye nyuie. Memɔ nu dze nu nyuie. Nye nye Zubi, lã wɔadã tso ɣedzeƒe. Mesie mekpɔ nublanui o, nyemewɔa nane dzi se o. Mele etsɔ ge afia o. Mele etsɔ ge afia o. Tsɔ eku ƒe kpea nam eye maɖe asi le ŋuwò. Ʋu mele kpe sia ta kpɔ ge kple nya dakada. Nyemegale gblɔ ge ke o. Tsɔ eku ƒe kpea nam eye maɖe asi le ŋuwò. Menye be ame vɔ̃ɖie nènye. Mebe menye be ame vɔ̃ɖie nènye. Na mí wò esia. Anka! Hã. Nye nye tango. Dzobibi ƒe mawu. Nye nye tango. Dzobibi. Le susu be le atia sia, eh? Dadatɔe nènye. Mateo ƒe ŋkɔe wòtsɔ. Xɔ esia. Ema koe le atia wɔ ema. Menye nyuie. Nèkpɔ xe sia. Adzetɔ gã kekeake le xexe godoa katã me ye tsɔ esia nam. Ye metsɔe ɖe ame sɔgbɔwo ƒe agbe ɖa. Ame siwo ŋutɔ hã susui be yewonye nu makumakua. Ah. Ne le gava dzɔ kea, mègama amea tso mɔ nam ke o. Ɖe adzɔmetrala hã la tia nye nɔa anye mi kɔ godzi me. Megblɔe na wò, gbɔgbɔmehe sia Ame sesẽ kekeake si le xexea mea, ye nye ame si netsɔe de asi na. Ame sesẽ kekeake tsɔe nam. Nekpɔe. Dzidzɔ ɣeyiɣi gugu nam. Do va. Do va. Na zi mamlɛtɔa. Do va. Nyateƒe gblɔm nèlea? Ɖe nèka ɖe edzia? Mègavɔ̃ o. Leke le atia ma me? Míawo katã míele kpɔ ge le afi sia fifia. Mi me mele be miatɔ ku kpekpe o. Kristi le ku he ge va na mi. Kɔrɔna, midzo. Eye ne nye. Enye mo kɔrɔ ma tɔ nu sia. Midzo, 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 megadzi gamɔ. Esia ye nye gɔmedzedze na nye ƒe zã ŋkekewo. Nye dometɔ aɖeke makpɔ ŋutifafa ƒe gbe ɖe tso fifia heyi o. Kafukafu na Zubi lawada tso ɣedzeƒe, Babilon ƒe aʋafia gã. Wòdu sie ne trɔ ɖokui amegbetɔ. Dodoɖedzi na Zubi lawada tso ɣedzeƒe, Babilon ƒe aʋafia gã. Wòdu sie ne trɔ ɖokui amegbetɔ. Ŋusẽtɔ si ƒe ʋe meli o. Kafukafu na Zubi lawada tso ɣedzeƒe, Babilon ƒe aʋafia gã. Wòdu sie ne trɔ ɖokui amegbetɔ. Dodoɖedzi, dodoɖedzi ɖe Babilon ƒe aʋafia. Babilon ƒe ŋusẽtɔ gã. Mekawoe ma o. Mewò dumegu ƒe viwo ma. Tɔnye, afi kae woate atso ema? Zubi kple nɔviawoe, alo? Nyemebla sentiro loo. Nu si susu mele enye be megase nye be dukɔ ma oa. Woɖo ta kuƒe ko matsɔ ge o loo. Nyee tsɔ ge ɖo ta hẽ. Míawo katã míele gbɔgbɔm ƒe ɣe ɖu ge loo. Tɔnye. Ɛ̃. Ị ma na ofeke kwesịrị ịma ọgwụ maka na ofeke mara ọgwụ mmadụ aga afọ. Ɖe esia gɔmee nye be wotɔ movitɔ ma na wonya nane ku ɖe eku ƒe se ma Aleke nua? o? Midzo, nye nu la babla nye nu si ta wotu ɖo fifi lae. Ɛ̃, migblɔe na wo nyuie be nyemebla sentiro loo. Hã? Nenye be dzobibitia yeƒe afia nɔnɔ anyi atsɔ aɖe fia nyateƒetɔ be dzo aɖe bi. Ɛ̃, nyatutue nye ma nègblɔ. Nyatutue ma meda asi ɖe edzi. Edzime go ƒe viwo va fi sia do ŋɔ na mí. Wotsɔ ku ƒe kpe ma ye wowu ʋu sia kple eƒe agbasiviwo katã. Menye woawo ɖeɖe ko o, vɔ dɔtsɔvia hã. Wowu dɔtsɔvia eye wowu ʋu sia ŋutɔ hã. Le aɖaŋudzela ƒe nususuwo nua, menye nyuie be nyemebla sentiro o. Vɔ ɖeko wole abe hũ sia kple eƒe agbasiviawo si dzo ene loo. Eye nenye be wosi du aɖe hẽ, míawo hã míasi du kplɔ wo doe. Alo? Míate ŋu asi du tsɔ wu wo. Gake Gãtɔ. be yi gu nèle. Miva, miva midzo. Nyemebla sentiro loo. Kpɔ ɖe mege miawo nu. Ne le gake nua, mate naɖe fia o. Nukae? Nyemebla sentiro o lo. Nu kae nye ma? Le aɖaŋudzela ƒe susuwo nua, menye be mefiaha dɔ wɔm míele o loo, vɔ gbɔgbɔmedɔ wɔm míele. Tanye, ne míekpe aʋa kple dukɔ mawo alea, woanye be míawoe, eye woawo hã woava ŋkɔ. Nye ma. Ele na mí be míawu wo. Míele wo wu ge. Ẽ, padri míewu wo katã loo. Kabakaba ɣeyiɣi meli o loo. Tɔnye, wogblɔnɛ kokoko be ame aɖe si ne le atadi kplɔma, mebu tame ko ɖe eƒe ƒodome kple eƒe mefime nu o. Mebu susu ko ɖe nu si ate adzɔ ɖe edzi ne wòɖo ta minye gea nu o. Zubi kple nɔviawoa, womenya ame si míate awu bɔbɔe aɖe nenema o. Bu tame ko ɖe enu. Ke nu kae míawɔ? Nyemebla sentiro loo. Ele be míawɔ wo katã. Mabia be mía míetsɔ mask, míetsɔ nu tsyɔ míaƒe mowo. Yakuza vinye. Tɔnye. Nyemele nu tsɔ ge atsɔ nye mo o. Vodun sie ne trɔ ɖokui zu agbetɔ, Babilon ƒe aʋafiagã. Minɔ te! Nu ka wònye? Miaƒe futɔwo le afi sia. Mebe. Minɔ klẽba. Enyo. Dzoyi! Dzoyi, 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 dzoyi! Edzi wo me! Mahiã eku ƒe kpe ma. Ele nɔ be nàwɔ nu si mabia tso gbɔwòa? Subi, nyemedzi la wu o. Eye nu kae na nèle susum be nàte awu Zubi, lã wɔadã tso ɣedzeƒea, amewo su Natanael fe? Hm? Sisi be menye ame si nènye. Togbɔ be nètsɔ mask ma ŋutɔ hã, Babilon ƒe vie nènye. Vɔ meɖo nya vɔ̃ɖi aɖe na wò. Megale agbe nɔ ge atrɔ ayi Babilon o. Nane sia me wòakɔ nɔ nyuie. Nèsusu be wò padri ɖeka koe le dzidzra zã ku ƒe kpea? O, nègalakpa. Padri nye Amɔsu. Manya ale si wozãnɛa? Nèɖo to ma? Eye ne metsɔ kpe ma nam fifi lae oa? Ee, mele tsɔ ge awɔ vɔsa. Nyinyi tango. Kwanka. Susu ɖe ta ye to sɔ ŋkɔ ma nam ɖo. Yakame. Agrimo. Nye tango. Dzobibi ƒe Mawu. Wotsɔ ku ƒe kpe ma dzo. Ele be míatsi wo yome. Míele yiyi ge, gake mesifia o. Menye gbea o. Fika yi dze le ɖe? Nyemenya o. Ɖomahi woawɔ vɔ̃ ya ma. Ele be míayi ayi ɖi ɖe eme. Bɔɖa xlɔ̃nye, vedze koe nenye, ɖe ɖokuiwò, ɖe wò agbe, tsɔ eku ƒe kpe ma nam, eye maɖe asi le ŋuwò nàdzo. Adzadzi movitɔ koe la dzra kple akɔ kple kpɔ̃ abe ele ewu ge. Nu ka tae nèle kuƒekpea dzim ɖo? Ame aɖe mewɔna biabia nam o. Ne nèŋlɔ bea, nane matrɔ aɖe ame si emenyea fia o. Nye ŋkɔe nye Yakuza. Nye nye ŋkɔgbevi na Babilon. Eye ŋkɔgbevia mevɔ̃na na naneke o. Lẽvi si tutue ne le veku ɖum na woa, ye tutu ke ye le eɖum na nye hã. Tsɔ eku ƒe kpea nam, eye mele asi de ge le ŋuwò nàdzo ayi. Nyee nye Zubi, lã wɔadã tso ɣedzeƒe, ame si mevɔ̃na naneke o. Va nàva xɔe ne le ate ŋuia? Menye nyuie be nyemele vɔvɔ̃m na wò ɖe. Meganye hã be nyemevɔ̃na na ame ɖeke o. Mesi menye lã si woyɔna be dzata oa? Koe ate ŋu além asi ke. Kpɔ esia! Ne wɔvɔa? Enye. Ne wɔvɔ hã? Meka ɖe susu be yenye. Yakame, afi kae nèle? Meɖe nèbe sesẽa, ke nu ka tae nègasi dzo ɖo? Va ne nàva xɔe. Oo, meke susu be míebu o. Nye hã meke vɔ̃. Wòe sɔ. Azɔ miɖo tom. Míele yiyi ge yi ɖi ɖe eme. Va se ɖe esime mase ŋusẽtɔ gã ƒe gbe. Azɔ mina mídzo. Zubi, Agbe, Tango, Igwe, Mate ade dzesi amemanu siwo miekpɔ le mɔa dzi. Mate ade dzesi ekuƒekpea ƒe ŋusẽ tɔxɛ ma. Enyo. Miawoe zɔ. Azɔ mitsɔe da ɖe vɔsamlekpuia gbɔ. Zi ɖeka kea miawoe zɔ. Matia de dzesi aʋa kple dziŋkusi ƒe nukunuwo le ɣeyiɣi sia me. Matia de dzesi eku ƒe kpea ƒe ŋusẽ. Ke ɔdumego nya nane ku ɖe ku ƒe kpe ma nua? Ne wòdɔ viawo ɖo ɖa? Tɔnye. Tɔnye. Míezã míaƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe si medzea. Míaƒe ŋutetewo Be katã. míatsɔ axɔ ku kpekpea le Odumego kple viawo si. Vɔ tsoa ɖeke mete dze dzi o. Gake medzi la na nànya nane. Azui kple afia womenye xlɔ̃ nyui kpɔ gbeɖe o. Míawoe nye afi, woawo ya azui. Míeɖo la trɔ yi ɖe afi ma yi xɔ. Eku kpekpea le wo si. Ale si ayede la le nua kpɔm ɖo le vivia mea. Ame sia le gbasa ɖe zãm. Wole nu zãm. Vɔ migavɔ̃ o. Míele nana ge woanye be mefia ha dɔ wɔm míele o. Vɔ boŋ gbɔgbɔmedɔ. Nya aɖe negblɔ gbɔgbɔmedɔ. Gbɔgbɔmedɔ alo? Migavɔ̃ o. Nyemebla sentiro. Tɔnye. Migavɔ̃ o. Zubi ʋu nu le kukpekpea ƒe goa nu. Ewɔa? Ebe ʋlia? Tɔnye ŋuta. Esia gɔme nye ŋka. Oh, naneke o. Naneke o. Nu ka le te do tso ekuƒekpea me na ame aɖe o? Gblɔe na mí. Ame sie te ŋu tsɔ ekuƒekpea eye wònya ale sie wòazãe ɖoa? Nye ŋutɔ atrɔ zu ku. Ame ma la kpɔ ŋusẽ ɖe eku dzi. Eye ame ma la trɔ zu ŋusẽtɔ kekeake le agbea me. Eye ame aɖe mate aka asi eƒe ƒomea nu o. Ɛhɛn. Esia gɔme nye ŋuta ne wònye be Odumego le dzidzi la trɔ zu ame sesẽ kekeake le míaƒe du sia me. Matia ve me o. la. Matia ve me o. Nyemebla sentiro gake nye godia megena o. Tɔnye. Mave me o lo. Afunɔ vekutɔɖo aɖeke matia ɖo ta agbate tsɔ ge gbeɖe Gbeɖe o. o. Ele agbakɔ ge gake eƒe vekɔ mele mɔ ɖe ge nɛ be wòatea ɖe zɔ bɔbɔe aɖe o. Tɔnye nenye be aɖaʋatɔ abe Odumego. Ne eku kpekpe sia ɖo eɖokui gbɔ. Tɔnye le be na xe mɔ nɛ lo. Mevɔvɔ na mí o. Zi ale si ye eku kpekpe sia la kpɔtɔ nɔ Odumego si mea. Míaƒe agbewo nɔ afɔku me. Sentiro ma le. Ne kpe sia kpɔtɔ le esi mea. Míaƒe agbewo nɔ afɔku me. Míaƒe agbewo le afɔku me. Nyae ma. Mele nu ɖe sia ɖe wɔ ge. O. Mele nu ɖe sia ɖe wɔ ge atsɔ axɔ ku ƒe kpe ma le wo si. Ye makpɔe gbɔ be made dzesi nuwɔwla ma si mate atsɔ wu Zubia. Kple ɖeƒe si ne le aɖaŋudzela Esi sia. megali o lo. Esi miele nye kpɔm ya nyemebla sentiro. Wo dometɔ aɖewo tsɔ mask. Vɔ míewɔ míaƒe ŋutete do dzesiwo. Mekawo nye? Amosu kpakple viawo. Amosu kpakple viawo. Ɛ̃. Woƒe susue nye be yewoaxɔ kpe xɔasi ma ɖa le mía si. Woƒe susue nye be yewoaxɔ kpe xɔasi ma ɖa le mia si mea? Nyuitɔe nye be womeyi ɖo teƒe ma dze ŋgɔ na mi o. Mesusu be mia dometɔ aɖe meʋu goa o alo? O, o, mímeʋui o. Meɖe míeke ʋu go ma ɖe. Nu ka ya ke dzɔ? Gbã, ŋusẽ aɖe la ge ɖe yama me. Eye ŋusẽ tɔxɛ ma le nana ge be wòaku. Ne wòkua, le ŋkeke aɖewo megbea, atrɔ afɔ na nyui alo vɔ̃wɔwɔ. Nenye be wògatrɔ va agbe sia mea, le nyuikpa dzia, la kpe ɖe amegbetɔƒomea ŋu. Eye ne wògbɔ le vɔ̃kpa dzia, atsrɔ̃ amegbetɔƒomeawo. Ele na mi be miayi ɖe aƒeme eye miayi dzi ɖe eme. Mehiã ɖoɖoezizi aɖe. Meɖo biabia la wɔ na Amosu. Matea dze dzesi dziŋkusi ƒe nukunu kpakple ale sie wòle fiafiam le fifia me. Kpɔɖa woe danɔ danɔ danɔ. Mele ni mele ni mele dake o. Nu ke le wa wa. Danɔ ɖe. O o. Ee mebe danɔ ɖe. Nu ke le wa wa. Deme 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 deme. Nuka ye susu ya te hã? Nyemeƒe na o. Ee, enyo. Miawo katã mi dzudzɔ. Mi dzudzɔ. Esu. Miawo katã mi dzudzɔ. Nenye be ame aɖe ʋã kikli le afi sia fia, aku tsi nye asiwo me. Ne da alakpa. Alakpa nye ma lo. Otumegu ne da alakpa. Nyemebla sɛntsi ɖo o. Nufufu siawo si yɔm nèle be viwoa, woe dze sia gɔme. Kpɔ gbedomevi sia ɖa. Yawo nèle yɔyɔm gbedomevi Migamɔ Alakpa nu nye o. ma. Nye nyemebla Nyemekpɔ ɖa. sɛntsi ɖo o lo. Nyemebla sɛntsi ɖo va godi nyemegẽ na o lo. Nu kae le dzɔdzɔm le afi sia? Tɔnye, Otumegu ka da na mí be le míawu ge. Otumegu. Otumegu. Le kɔ da. Be le viwo wu gea. Otumegu. Wogblɔ nɔ be meka da be mele viwo wu ge eye wò hã nèxɔ edzi sia. Nèxɔ edzi sia. Hela tia gblɔ nu si ta ye nyemawɔ edzi sua nam a. Gblɔ nu si ta ye nyemeɖo la wɔ edzi sua nam. Zubi. Pap. Tango. Tɔdri. Egbe. Mpa. Igwe. Papiro. Idzo. Ta. Mekpɔ gbɔdɔ Megavɔn. Tango de asi le wa miadzo megasisi o. Sia mama enyo megasisi o. Ye le gbɔge la. Le nye ŋgɔa. Ke mi mese na nu. Ɛ mi mese na nu alo. Nye ŋutɔ nye ŋkumea. Papi. Papi. Namidzo. Padri. Mímeɖo la tse kame siawo. Ele be míetsɔ na ɖe afia wo. Nyawa. Nyawa alo. Esime nyemebla na sɛntsi ɖo vɔ nye godia mege na oa. Nye va be yeava na wòage alo. Mema, miage nye godia alo. Ne míetsɔ sia ke woa. Papa mele mele Míagakpɔtɔ tɔ ayi sia dzi ke o. o. Nye ma. Mele ɖokuinye te ge afia mi le du sia me. Mele abe si nye mɔsua ɖe ge afia mi. Ne meɖe abe sia menye afia mi vɔa, mianye be vovototo le avɔklu kple dan dome. Egwu abụrụ egwu egwu abụrụ egwu ma egwu atụ n'ọnwụ egwu abụrụ egwu ma ọgụ abụghị mgba egwu abụrụ egwu ma ike abụghị abụ egwu abụrụ egwu. Lɔ tsɔtsia yi da ɖi. Ne enyo oa, nàkpa ŋku emetsonuwo. Fika yi miele? Nu ke le dzɔdzɔm ɖe mia dzi? Nu ke nye sia wɔm miele? Ɖe mieŋlɔ be be nyee nye Amosu mia toa? Ŋusẽtɔ gã Amosu. Mímenya sidzedze ƒe mɔ sie wòle be míazɔ atsɔ alé miaƒe futɔwo o. O, ame siwo miele ŋukpe domem, menye alee mialé miaƒe futɔwo o ɖe? Mili mo na miaƒe futɔwo, miwɔ blewu ne midze eme ko. Mlɔeba miaƒe futɔwo le gamɔa me dze ge koe. Ne wodze eme vɔa, miate ŋu awɔ nu ɖe sia ɖe si miedzia kpli wo azɔ. Miawɔ wo abe ale si wòdzro mia. Miele wo wu ge abe ale si wòdzro mia. Nenemae mafia nu nema. Miawɔ nu ɖe sia ɖe ɖɔɖɔɖɔ. Nenemae mafia wɔ nema, menye ale si miawo miele ewɔm o. Azɔa, mitsɔ tu mawo yi da ɖe xɔa me. Menye ɣeyiɣi nyuitɔe nye sia o. Mitsɔ tu mawo yi da ɖe xɔa me. Eme kɔa? Meɖo ta nye ʋudea me. Ayi wɔ biabia ɖewo le afi ma. Mitsɔ tsɔ yi xɔ me. Eme kɔa? Padri, si nèle nye kpɔm ya, nyemebla sentri ɖo loo. Fisi nya mele ya mele ta dzi yim ŋutɔ loo. Nye ʋu le fiafiam loo. Meɖo la wɔ nane loo. Ojumagu! Ojumagu! Nètsi nye kple nye ƒomea yome nukata? Nyemedi la wu wò le gaglãgbe o. Nyemedi la do vlo o. Medi la wu wò le bebime, le bebime. Aa, nèkpɔtɔ le dzidzim la wum le susu be Matrɔ zu takpɔla na ku ƒe kpea. Matsɔ ku ƒe kpea tsɔ wɔ dɔa. Wò kple viwòwo miekpe aʋa kple vinyewo. Wò ƒomea kpakple nye ƒomea le aʋa me eteƒe didi eye meka ɖe edzi be fifia le afi sia enye ɣeyiɣi kple afi nyuitɔa be míawu nya sia nu. Kpɔ ɖa nèble ɖokuiwò. Mebe nèble ɖokuiwò le akpata me nèle. Nu ka tae nèle wò tukpewo gum? Movitɔe nènyea? Enyo, na matsɔ fia wò. Wò, wò yakame. Oh, fika hɔ̃vi sia ɖe? Nu ka ta nèsi dzo ɖo? Vɔvɔ̃ mee nèlea? Nu ka ƒe susu me nèle? Mesusu be nèbe yeɖu ku dzie. Sekunɔe nènye. Tagbɔ mele asiwò o. Ne nàde sii be nye masi na wò. Meɖe eme si o. Mekplɔ wò va afi sia be mawu wò ya. Ẽ, mekplɔ wò va afi sia be mewu wò, medzi la bia wò. Nu ka nèsusu be yeate awɔ kple ku ƒe kpe ma? Biabia, biabia, wòa, matsɔ nane fia wò. Eye nànya be mítɔ ƒe vɔvɔ̃ le ŋkɔ ne parfɛ̃tɔ. Ɖekpeɖea, medzi la lé ku ƒe kpe ma ɖi vevie kple susu be asi vɔ̃ɖi aɖeke, asi vɔ̃ɖi aɖeke megakae nu gbeɖe o. Medi vevie be maɖe ama ɖa le ame vɔ̃ɖi abe wò ene ƒe asi gbɔ. Ye ma. Ame aɖeke memamana amewo su ŋusẽtɔ gã o. Nyee nye dzetɔ ʋe tsitsi. Nyee nye amewo su adzetɔ gã sie mevɔ̃na o. Meɖo ŋusẽ ale gbegbe tsɔ wu wò. Dodoɖedzi aɖeke meli na ame vloe abe wò ene o. Dzenkpakpa matrɔ zu ʋedzodzo gbeɖe o. Dzenkpakpa matrɔ zu ʋedzodzo gbeɖe o. Nyemele abe wò ene o. Mègaxlẽm ɖe wò hamewo me kura o. Nyemate ŋu anɔ abe wò ene gbeɖe o. Nye nyemevɔ̃ɖi abe wò ene o. Nyemete ŋu le nɔnɔ ge abe wò ene o. Tɔnɔ ɣe ka ɣie nànɔ aʋa sia me? Zi ale si ye makpɔtɔ adzi la ɖe wò agbe ɖa. Mana be nàdzo ɖa le agbe sia me. Nayala, dabatɔe nènye. Etsi ɖi agbetɔ vɔ amagbetɔ ye wònye o. Etsi ya dzi ɖi agbetɔ vɔ amagbetɔ wònye o. Eɖo ŋusẽ tsɔ wu ale si mesusuia? Eɖo ŋusẽ wu ale si mesusuia? Ele nam be mazã mɔnu bubu aɖe. Nu kae nye nua le wɔwɔm? Tsɔ ɖeka nam alo tsɔ ɖeka nam ne matsɔ nɔ game alo nenye be eku na me. Bɔɖe miawo nye mele sika dim o. Aa. Padri, azɔ mi katã miɖo tom. Padri, mi katã miɖo tom nyuie. Nenye be miekpɔ avu ɖe sia ɖe, eɖanye avu ŋutɔŋutɔ o, eɖanye avuvi o, meka avu ƒomevi ɖe sia ɖe si ye wònye o, miwu avu ma, miwu avu ma ne migbe kpɔ le afi sia kɔa, alo ne miekpɔ odumegu ƒe vi ɖe sia ɖe le afi sia, miwui. Padri, míaƒe aʋa sia nu ate ŋu ava fa gbe ɖeka faa. Vɔ na wò ɖekakpuiawoa, enu mafa kpɔ gbeɖe o. Nu kae nye kuxia? Vinye, meke le nye ʋu me. Odumegu, va va kpe aʋa kplim. Eye wòti la wum. Bebe ŋutsu Odumegu kea, míekpɔa. Odumegu kea. Meta dzi yim. Ke mi ne míekpe aʋa kpli wo. Ee, mikpe aʋa kpli wo. Nyemebla senturo o. Papi. Nyemebla senturo o. Ƒe geɖewoe nye esi amewo katã nye be ame siwo le aʋa me ta kpli mí. Menye ɖe míele vɔvɔ̃m na wo loo. Odumegu. Ye ne woakpe aʋa kpli wo. Atsɔ fia be mí mele vɔvɔ̃m o. Amele va se. Oo, papi, midze eme vinyewo, minyam sita. Ele abe ku ƒe kpe ma le wo gbɔ. Ne nyemekpɔ le naneke wɔm na wo oa, eku ɖe ku ƒe kpe ma nu. Mehiã ale gbegbe nye sia. Miawo midze eme ko. Papi meka nu sia amewo asusu o. Meka nu sia amewo agblɔ. Be midze eme. Papi mele be nye le wɔwɔ ɖe o. Ele be midze eme fia wo. Ne mieka ɖo to me. Padri, miwɔ gbɔgbɔ. Padri. Ee. Akọ ka esi baba na ọ bụrụ ibe akwa nri. Asị m akọ ka esi baba na ọ bụrụ akwa nri. Maka akọ ka esi buja aja ọ bụrụ ịgba ama mmụọ. Mía tɔ mele afi sia o. Eke le afi sia tsã. Zubi, ɖe mía tɔ ɖo nubabla aɖe si ye mele didim be míanya oa? Ewɔ nam be yi kpe aʋa kple Amosu ye. Alo ɖe míenɔ axa dzi nɛ le afi ma? Ɖewomahi ya ɖeka dzi la wɔ aʋa akɔ ya ye. Mina míanɔ te kpɔe. Mele seselelãme baɖa aɖe ɖom. Miva míanɔ anyi wòagbɔ va. Miɖe miaƒe afɔkpawo. Trɔ tsɔtia yi da ɖi. Menye wò la kpaŋkɔ eme tsonuwo. Trɔe yi da ɖi. Yakuza! Papi! Mido va kple miaƒe tsɔawo. Ɖe wò ŋutɔ le susu be nyemate de dzesi oa? Papi! Miwɔe ama. Papi, míeva vɔ. Yakame, asiagba melé o. Edo si dzo. Enyo. Melé. Melé. Asi ke egbea. Melé. Fabi. Maganɔ agbe o. Melé. Fabi. Nu kae le dzɔdzɔ ge azɔ ɖe ɖekakpuivi ma dzi? Mekpɔ atse sesẽ sia. Mezã atse sia tsɔ gblẽ yeƒe ŋusẽwo katã dome nɛ. Egbe busu. Ye ma. Ye ta edze abi vevie ŋutɔ. Magate tsi agbe o. Nyemebla senturo o. Na mi be za amosu. Nye ŋutɔ nye ŋusẽtɔ gã le area sia me. Papa mi be zo mu amosu. Papa wa. Ee. Nna mi ba amosu ọcha. Papie nye master gã. Ọ gị nwa be zo mu amosu n'ụwa niile. Ŋusẽwo katã tɔ. Ọ sọ gị nwa ba amosu na-ata n'efifie na-ata n'abalị. Eji m afọ ata amosu nke m. Nna m ọ sọsọ gị nwa ba amosu. Papa ya. Ji ọfọ. Jide ogu. Iya. Jide ife karịrị ọfọ na ogu. Iya. Ya bụ ife a na-akpọ emelụ gịnị. Kwerekwete. Kpọrọ n'aka. Nna m ọsọ ọsọ gị nwa ka a na-akpọ asịwaju ụmụ amosu niile. Area sia le mía si me. Ọ gị nwa bụ otu mba ụmụ amosu niile. Ŋusẽtɔ gã. Papa ọ gị nwa bụ aka ike nga ụmụ amosu niile. Papa. Eji m afọ ata amosu. Papa ijere n'obodo mkpọ tacha afọ amosu kpachibe gị mkpọ na anị dike na mkpọ. Nyemebla senturo o. Ata amosu. Papa ijere n'ogidi Abụ m amosu ọcha. tacha afọ amosu n'ogidi kpachibe gị ogidi gada nke mbụ n'ogidi. Nyemebla senturo o. Papa ije n'obodo Asaba tacha afọ amosu kpachibe gị asagba nke mbụ n'ime Asaba. Papa, ije n'ụmụ mba ndị agụ tacha afọ amoosu fachibe gị mkpọ mba a na-abala agụ mba a na-abala agụ n'ụmụ mba ndị agụ. Eji m ọfọ ata. Papa, ije n'egbe ma tacha afọ amoosu fachie gị egbe a na-agba anyanwụ n'egbe ma. Eria le mía si me. Tara amoosu n'isi ọbarọ. Ịta a na-akpa amụ maka na ịta a na-akpa amụ ọ na-aba. Nyemebla ceinture o lo. Ọ na-abụ onye ịtara n'isi ọbarọ. Nye ya na-akpa amụ maka na ọ na-abịa isuo na-akpa amụ ọ na-aba. Nyemebla ceinture o. Tụọ na ya eze ụmụ amoosu biko nụ. Tụọ na ya amoosu ọcha biko nụ. Ibe m na-ata adịrọ m. Ị na-ata ma na-akpa amụ Mana ana m eji ọfọ ata. Biko nụ ka ndị nne. Mefia ha dɔwɔ me mie le vɔ tso Ofeke gbɔgbɔ. mara ọgwụ. Ofeke mara na ọgwụ. Papi, eria le wa si me. Nyemebla ceinture o lo. Mefia ha dɔwɔ mie le vɔ tso gbɔgbɔ me dɔwɔ mie le. Jeenụ m yakuza biko nụ. Jeenụ m yakuza biko nụ. Ofeke mara ọgwụ. Eria le wa si me papi, nyemebla ceinture o. Mefia ha dɔwɔ mie le vɔ tso gbɔgbɔ me dɔ boŋu. Gɔmedzidze koe nye sia. Míele ŋgɔgbe fɔ ge ɖa. Papa! Zubi. Tɔnye. Amosu. Hã? Amosu wu. Gake mieɖo la bia hlɔ̃. Mieɖo la bia hlɔ̃. Migaɖe asi le nu wòaxɔ. Eku ƒe kpea. Mieɖo la bia hlɔ̃. O, o, o! Tonye o, tonye o, megawo sɔ, e megawo sɔ. Tonye megawo sɔ, e megawo sɔ. Fɔ, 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 tonye fɔ la. Fɔ, tonye! Tonye, taflatse nɔ te gbɔ. Ame sesẽ abe wòe nea, mate ku alea o. Nɔ te. O, ame sesẽ menye le anyigba dzi, mate ku nenema o. Míaƒe ŋutilã akpɔtɔ anɔ afi sia. Tsɔ ne esime míakpa kple Amosu kple eƒe ƒomea. Eye míatrɔ ava ava ɖi mía tɔ ƒe ŋutilã. Tɔnyewo, aʋa le ŋkɔ na mí míawɔ. Nyemele zizim ɖe ame aɖeke dzi be wòawɔ esia o. Nenye be esia medzro mi oa, taflatse minɔ aƒe me. Fofo, meli kpli o. Kalẽtɔwo medena megbe gbeɖe o. Medzi va kpɔ Amosu kple eƒe ƒomea kuku. Ɖe mía tɔ ƒe agbe si woxɔ ta. Meda Mawu. Woahe fe kple woƒe ʋu. Ʋu le tsatra ge. Nenema ye wòanɔ. Ifino. Papi. Ifɔmanye. Papi. Wòdzo wa tɔnye. Papi. Nyenya, esia yi si ye meléa ŋku ɖe mia nua, dzidzɔ nam ale gbegbe. Be ɖetugbui nyakpɔwo le asinye. Ye ma. Alo menye ye ma. Vɔ medzi tso mia gbɔ mianye sia lo. Ŋutsu ɖe sia ɖe si abia tso mia gbɔ be yeaɖe mia, ɖo la nye hotsuitɔ. Ŋutsu ma ɖo la nye hotsuitɔ, nyemedzi wɔmenɔ aɖeke o. Ɛ? Gake papi, Hã? nu ka ne melɔ̃ ye menye hotsuitɔ? Na nye ya papi, ehiã ŋutsu aɖe si nye agbalẽ, si doa yewo gbe nyuie. Si ɖoɖoe le afi ma? Ɛ, mehiã ŋutsu aɖe si nenye agbalẽ. Agbalẽa ɖu ge nelea? Azɔa, gblɔe nam ɖetugbivi nye. Bokanu ya agbalẽ nyanya le gamanɔe me. Ye bokanue lɔlɔ̃ le, nenye be game le o. Nufufu wònye. Nye numetotowo ƒe nya gblɔm mele na mi. Ye ta, milé sia ɖe susu me nyuie. Me ɖe sia ɖe si abia be yeaɖe mia, ɖo la nye gatɔ. Elabe ɖo gaɖo la nɔe si eye manɔ aha num ɖe dzie. Ɛ? Ke papi, be aha ɖeɖe ko ta ye le di be míaɖe hotsuitɔa? Ɖeko nye meyɔ aha ƒe ŋkɔ ko le mesusɔ ye ma o lo. Papi. Ne mie menuna le eme. Ɛ? Vɔ ɖo la nye hotsuitɔ. Ọtí ukwu ga-afụleli agba enyi ise sina. Onye si n'ube ma ya elu nke ya wee ji na-eji o. Ise. Onye si na mmiri siri n'ọkụ a ga-agbọ. Mmiri nke ya nwatakpọ atakpọ. Ise. Míaƒe dzidziwo katã neva eme na mí nenema. Ofeke mmanụ na ọgwụ n'obodo a mmadụ a ga-afọzikwa wa mba nụ. Mate ava eme o. Ọ ka ego ka ụlọ. Ye ma. Maka na nna anyị bụ amoosu kwuru okwu sị na ọ na-aba na-enye nwaanyị otelu ukwu anya ọ dịka ọ ya ga-atụba onwe ya ime. Ị na-atọrọ nwaanyị otelu ukwu ọsọ ọ ga-atụba n'onwe ya ime. Mate ava eme o. Mate ava eme gbɛ. Miyombe Yakuba Bazooka. Fukuba Yabuka. Mebe Yakuba Bazooka. Yakuba Bazooka. Ɛhɛn. Esi mele afi sia, ɖeko ye mele te nɔm be mase nya ɖe ku ɖe yeƒe kua nu. Ele be mianye be mesia ha dɔ wɔm míele o. Gbɔgbɔmedɔ wɔm míele. Ame aɖe negblɔ be gbɔgbɔme. Gbɔgbɔme. Ame aɖe nebe gbɔgbɔme. Gbɔgbɔme ƒe dɔ. Domahi. Ewɔ abe tagbatsutsuvi mawo dze gbe va yi le ame si akpe ɖe woa nua dzim. Mesusui nenema elabe nyemekpɔ wo egbea o. Abe aɖaŋudzela, mesusui be ŋutsu ma ku. Mika ɖe edzi. Ne miebia nye ya, le nyea nye nususu nua, medzi la gblɔ be le nyea nye dzi mea, ewɔ abe ŋutsu ma megava li o lo. Ŋutsu ma dzo ebe ŋutinya koe kpɔtɔ li lo. Ŋutsu Va ma ale si gbe nèle gali. gblɔm ma, neve eme nenema lo. Ne Ebe ve eme dzia ɖe be yenɔ ma dɔ lɔ oa? Ya Ya hã mele dɔ ge gbeɖe o. Aye wɔ ado. Eria ya le mía Ya gbɔ le le me. esiwo míenye o. Midze eme. Kpɔ midze eme. Mi le vɔvɔm akpa. Oh, Mele vɔvɔm ye o lo. Si wònye be míele eria ta kpɔm a. Clever ƒe nya ye. Ɔɖa, Akpa kple nu sia míenye nu. mawo. Womele nane wɔ ge o. Edze ɖe si ate afe kple nɔa va nɔa. Mete le asi ka ge ɖe toa ƒe veku nu o. Bana tsɔ nume ɖo ɖam ne ma da ɖi. Abe aɖaŋuɖela, nyemebla sentiri o. Ye ma. Na ame aɖe menya o, amafa to ye ma ɖe dzi. Yakuza! Nu ka le Yakuza! dzɔdzɔm? Nu ka le dzɔdzɔm fifia nu baɖa le dzɔ le miaƒe Nu ka ŋkɔ me? le? Nu ka ye Nu dzɔ? ka wònye? Bɔla mi va mi va mi va Zubi kpɔm nɔviawo wu mia nɔvi nyɔnuviawo. Nebe, Hey! Nebe hey! Te ɖa! Neka ɖe dzia? Ee, nyemebla sentiri o lo. Ewɔ ɖevi siawo dɔm lo. Nyemebla sentiro o loo. Hei! Mawu neƒo fi de wo. Ŋusẽtɔ gã, fi kae nèdzo yi hafi nu sia dzɔ? Nu ka ta nèɖe mɔ esia va eme? Nyemase wo ke mi o. Nèɖe mɔ esia va eme o. Mawu ame aɖe. Hey. Tɔnyewo, nu ka wɔ ge míele azɔ? Elabe mí meɖo la ŋlɔe be be wogbɔna kɔ kpe ge kpli mí le afi sia o. Ɛ̃, Tango, ele be míanɔ te kpɔ wo. Nu ɖe sia ɖe si woatsɔ ava, míatrɔ asɔ nu ma tutu na wo ɖe edzi ɖe edzi. Ne wogbã nua, míawo hã míagbã nu. Ne wokakɛa, míakakɛ. Nublanuikpɔkpɔ ɖeke manɛ o, ye ma. Me míawoe le afi sia. Míawoe nye esiawoe. Mikpɔ, ne wosusui be yewoate ŋuia, aɖaʋaƒoƒo ame eve ƒe gome na wo, ẽ, ʋu la nɔ tsatsram. A, e, eye, ẽ, woa ŋutɔ woase le woƒe lãme. Miawo hã loo, tsɔ yi ɖe edzi anye nya mamlɛtɔa, ne woma mea ɖe, ẽ, mebe ne woma mea, míele nana ge be woasra dɔme, ẽ, woanye mí kaka woƒe meviwo me la ave na. Ɛ̃, míeka ɖe edzi o la, nenye be womama mía, woatsra dɔme. Vɔa Zobi, ɖoɖo ka dzi zɔ ge míele azɔ? Nya megblɔ nya vɔ, mitsɔ esi dze le eme. Ɛhɛ̃. Ne wogbe va ŋkɔ kɔa? Ɛhɛ̃. Míatsɔe na wo. Nye koe ma. Ele abe meɖabu ɖo ɖokuinye ye ma. Wo! Ke nèwu ɖetugbivi nyeveawo? Ye nèkpɔtɔ ɖo dzi le tsa ɖim le dua mea? Nèwu ɖetugbi nyeveawo? Ye nègale tsatsam le wò vem be mewu wò ɖetugbivi veawoa? Susu kae nèɖe le esime ye nèwu tɔnyea? Be manɔ asikpe ƒom na wò alo? Mave eme kpɔ gbeɖe o. Makpɔtɔ anɔ aʋa wɔm kpakpli wò tsɔ ne esime ye mawu wò. Nɔ te nàkpɔe. Nèʋẽ ŋutɔ. Sekulo gã ɖe, nu sie nènye ema. Nye dze meyɔna wo aɖabatɔ, ɖabatɔ kekeake si nyemekpɔ kpɔ o. Avu ye mewu. Menye agbetɔ o. Avu aɖe si neva nye aƒeme be yeava wuma, ye mewu. Avua va nye aƒeme be yeava wuma, meɖe asi le enua? Nu ka tae nèle gbɔgblɔm be mewu tɔwò? Avu ye mewu. Nu ka tae nèle dzidzim la na be Babilon dukɔa wòatsi tre ɖe mía ŋu? Mímegahiã mi le Babilon o. Ẽ, mímegahiã mi o. Eye mieɖo la dzo egbea, agbeagbe alo kuku kpɔ ge míele ɖa. Ọ bụ onye ụzọ si n'ite ka enwe ngwa agha. Ife m mụrụ bụ nkịta, nna gị bụ nkịta. Nye tɔ fu ye wònyea, ku womeli o. Mieɖo la dzo kuku alo agbagbe. Hẽ. Tango! Ekema nèle te nɔm kpɔ ame si nàwu alo nèle te nɔm kpɔ nye? Tango! Tango! Nyee nye Igodo. Nyemewɔna fiahadɔ o lo. Gbɔgbɔmedɔe mewɔna. Nènyae egbea? Ye nye wò kuzãgbe. Fɔ Tango! Medze nunya gake ekpɔe be nyemebla sentiro o. Tango yi bia fiɔvi be nu kae nye Igodo hã aɖo nu abe akɔɖu vivina. Míawo nu le afi ma. Mele nyuiea? Ne ʋuwo nu meʋeʋe ma nèle gbɔgblɔm be nye Tango maku si wò asi mea? Mebia si wòle da tso yi bia tɔwò ame si dzi wòa, ne woagblɔe be nyemenya ame aɖeke o. Tango nenye be nye le eria kplɔma? Abe aɖaŋudzela nye le eria kplɔm. Ɛɛ. Agrima. Agrima. Ɛɛ. Nye nye Tango. Dzo ƒe mawu. Agrima. Te wɔ naneke o. Agrima. Wò ŋutɔ nèbe yevu sia loo. Nèdo zi. Agrima. Enyo. Wò kple tɔwòwoa? Mebe wò kple tɔwòwoa? Miewu nɔvinyewo alo? Ye miesusui be miate asi do nenema? Hẽ? Nɔ te nase. Kpɔ ɖa, na magblɔ nya aɖe na wò. Mi kple mia tɔ vlima, miewu tɔnye. Ŋusẽtɔ gã kekeake sie nele míaƒe Babilon fiadu sia me. Makpɔ egbɔ nyuie be mawu mia gbɔdɔmevi siawo hafi madze eme. Ɛ̃. Enyo. Nedzo bu zi dzoa? Nedzo le sisima? Míado go. Abe ale si fofo gblɔ na tsã va yia, míado go. Neɖo to ma, míado go. Eria sia míatɔ. Nu kae miesusu be yeate wɔ? Mimete le naneke wɔ ge o. Eria sia mía si me wole. Mímebla se si me wole. Azɔ míetrɔ zu Babilon ƒe futɔwo. Zubi. Nebe ɖo nya ɣaɣla ɖe na mí. Ɖe míate asea? Ɛ̃. Vɔ ele na mí be míaɖi mía tɔ do ŋgɔ. Mina mídzo ne míaɖi mía tɔa. Amosu, míetrɔ gbɔna na wò.